Alléluia. D wẽnd bak wã Wẽnnaam Zezi masã ninga yaa pa sɛ dãmbã sɛ zẽn-kãngã da zu-soab wala sẽn be kirist woto wã bãmb zĩigã be lugl sõnga kaane n pʋʋsã yaa AEP, c'est la Association des épouses des pasteurs, bãmb zĩigã la woto n pʋʋsã yaa maire régional tɩ fo dãng da suri d na n kell pʋʋsã bãmb me tẽng zĩnd yẽgd b balãmbã woto. Alléluia. Wẽnd bak wã Wẽnnaam Zezi masã yĩnga. ASC régional la bãmb zĩiga la woto ASC régional la woto bãmb zĩig n kell yẽ pasa rãmbã pagba. Alléluia. Yaa koral la ASC wã koral la zĩiga sẽn yẽ pasa rãmbã pagba. Yaa yʋʋm tusr la koabga la 14 tɩ ta yʋʋm 315 yʋʋmde yet yʋʋm 65 la a Zezi koreng a Zezi Kirist koe-noogã sẽn wa tãngã n da soolmã pʋga yɩ na tẽngã kaane yaa missionnaire Paul Moor la pa sɛ brɛɛmã moorgo koe-kãngã wama biisi aya yãmb yẽ pa ne a wã biisi. Alleluya, wai yõ ka be sẽn gomd ye. Wa biisi la ne sũ-noog sũ-noog sẽn pʋɩta yĩnga la d bool yãmb tɩ wat n naag taaba n pʋʋs Wẽnnaam barka. Bala yaa yãmb fãa sũ-noogo rẽ wã bɩ Wẽnnaam sẽn ka sɛɛb Wẽnnaam sõng yã tɩ bũmb fãa zĩnda zĩiga Kirist kũmda pɩk maasem ninga baoosg koɛɛga pãng soab ninga sẽn zẽka yãmb tɩ wa wã pãng kãng soaba na zĩni yãmb ne laafɩ y sã n la wa ta kuilmã bɩ b kuils ne laafɩ tɩ Wẽnnaam yʋʋr paam waoore Kirist kũmda pɩka maasem yĩnga. Tumainga, wede yande wor, ona pe wede tusonga inga, nawa wede yande wore. Mana pe abanda, ala kuna de saware, ali mazimana bitana, nana nana eri wore, inana dunya lebe nana tondo, nawa wede yande wore. Mana pe abanda, ala kuna de saware, ali mazimana bitana, nana nana eri wore, inana dunya lebe nana tondo, nawa wede yande wore. Mana pe wede itumainga, wede yande wore. Mana pe wede tusonga inga, nawa wede yande wore. Mana pe wede itumainga, wede yande wore. Mana pe wede tusonga inga, nawa wede yande wore. Pesame dunya, kura soya uso, yapa waton la lebe ya waton, yupi sope la nu yapa waton, iya ton bang reka indiyele, nawa wede yande wore. Pesame dunya, kura soya uso, yapa waton la lebe ya waton, yupi sope la nu yapa waton, iya ton bang reka indiyele, nawa wede yande wore. Ona pe wede ituna inga, wede yande wore. Ona pe wede tusanya inga, nawa wede yande wore. Ona pe wede ituna inga, wede yande wore. Ona pe wede tusanya inga, nawa wede yande wore. Kura soya uso. Kura pare bamba, ei bamba tumainga, kiba kuwa imara kumuso, bamba dese ya noringa, imula tolo ya tolo ya na ba wigo dire iwore. Kura pare bamba, ei bamba tumainga, kiba kuwa imara kumuso, bamba dese ya noringa, imula tolo ya tolo ya na ba wigo dire iwore. Nanya pe wede itumainga, wede yande wore. Nanya pe wede tusanya inga, nawa wede yande wore. Nanya pe wede itumainga, wede yande wore. Nanya pe wede tusanya inga, nawa wede yande wore. Tõndo. La tɩ zaka yaa Wẽnde, yãmb sõnga tõndo. Tɩ leego ye Wẽnnaam ye. La tɩ zaka yaa Wẽnde, yãmb sõnga tõndo. La tɩ zaka yaa Wẽnde, yãmb sõnga tõndo. Tɩ leego ye Wẽnnaam. Ya Wẽnde wa ye, ey Wẽnnaam ye wa ye, ya yɛl Wẽnde wa ye, ya ka Wẽnde wa ye, ya wa wa naaga Wẽnde, tõnd bãmba naaga Wẽnde, a yaa yʋʋm-sõndo wala, yʋʋm-pala la daka, tõnd la b ka b ye, tõnd la b ka b ma ye, yʋʋm piis-poe yale, piis-poe la nu yale, yãmb tʋma paam yale, yãmb na ku-tẽngã pʋga, a yãmb ya wãnda Wẽnde, yãmb wa soga bãmba, yetɩ yɩs kõgr pʋga, tɩ yãga wata woto, bala yaa Wẽnd yĩnga, yɩ tɩ moon paam bɛla, b moon paam bɛla, la neb yita kare, neb yãmb yita kare, koɛɛg kam yita kare, tʋm-tʋmsã yita kare, ya Wẽnnaam nebã yita kare, tõnd na n kãng yʋʋra, tõnd na n kãng yʋʋra, bala yʋʋra yaa sõngo, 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 sõngo yaa sõngo, sõngo lebg kãsem yaa sõngo, David Wẽnnaam yʋʋra yaa sõngo. Tʋsa wo, Amina wo, Zaki wo, Tamba wo, Namina wo, Yamana Tondeya, Konta Toni Zide, Sere ya Noe, Kon Sere ya Noe, Yama Sere ya Noe, Tama Sere ya Noe, Ina Sere ya Noe, Mama Sere ya Noe, Tama ya Noe Kowa, Thank you. Kẽer na n yeela tõnd la yaa tɩ tõnd pa na n tõog ye bala tõnd taab n deng taoore n mak n konge bas n targ n zĩndi bala yõod ka ye tɩ tõnd me bas tʋʋmda la d vʋʋs yaa la d ra namsd mens ye arzãndaare Wẽnnaam na yel tõndo ne kẽnd kẽnd kẽnde ne kẽnd kẽnd kẽnde ne tõore. Sã n yaa soodod na pɩʋʋge sã n yaa bãasd na sege d na ree paoog la tʋʋsgo kũum sebg na vigs tõndo sã n yaa zu-soabã tʋʋm sor zugu la bɩ ra le poorẽ ye a dũni ka pa vʋʋsg zĩiga modg tɩ tɩ ree keoore sã n yaa soodod na pɩʋʋge sã n yaa bãasd na sege d na ree paoog la tʋʋsgo kũum sebg na vigs tõndo sã n yaa zu-soabã tʋʋm sor zugu la bɩ ra le poorẽ ye a dũni ka pa vʋʋsg zĩiga modg tɩ tɩ ree keoore arzãndaare Wẽnnaam na yeel tõndo ne kẽnd kẽnd kẽnde ne kẽnd kẽnd kẽnde ne tõore. Wĩntoogã naga tõndo tɩ tuglgã fãa yita ad saagã paba tõnd yaa tɩ d yĩsa rigd waoodo kom la ko-yõod yõka tõnd yaa tɩ d yĩsa fãa wɩnge fãa yaa zu-soabã tʋʋmd sor zugu la tõnd pa le poorẽ ye a dũni ka pa vʋʋsg zĩiga modg tɩ tɩ ree keoore ye wĩntoogã naga tõndo tɩ tʋʋlgã fãa yita ad saagã paba tõnd yaa tɩ d yĩsa rigd waoodo kom la ko-yũud yõka tõnd yaa tɩ d yĩsa fãa wɩnge fãa yaa zu-soabã tʋʋm sor zugu la tõnd pa le poorẽ ye yee dũni ka pa vʋʋsg zĩiga modg tɩ tɩ ree keoore arzãndaare Wẽnnaam na yeel tõndo ne kẽnd kẽnd kẽnde ne kẽnd kẽnd kẽnde ne tõore. 1940 que le missionnaire révérend pasteur Paul Moore a accompagné le pasteur Bourema Morgon chez le Naba Carrefour de Yipala pour un ministère pastoral, lieu qu'il avait inspecté dès les années 1938-1939. Le Naba Carrefour a confié le pasteur Bourema à son petit frère Goubli, qui fut son hôte jusqu'au mois de février 1941. Sous l'autorisation du Naba Carrefour, le pasteur Morgo a parcouru la zone à la recherche d'un lieu convenable à sa mission pastorale et a vu un terrain de Pantiga à Tentilou. Avec l'intervention du Naba de Ipala, le pasteur a obtenu le terrain voulu, qu'il a construit son logement et commença sa mission. Les cultes ont commencé avec des tout petits enfants. La première église fut un zongo, la quatrième fut la cotisation des fidèles de l'église qui ont pu élever les murs et le missionnaire Moore a envoyé de l'argent pour la toiture. Le pasteur Bourema a exercé son ministère de 1940 à 1965, puis parti pour son village natal Saint-Séné. Il confia la gestion de l'église au pasteur Jean Cabré, qui était diacre en ce moment. Nous voulons citer cinq premiers pasteurs qui sont quittés de cette église pour recevoir des formations bibliques et devenir pasteurs. C'est le pasteur Simon Cabré, Yamba Kabré, Étienne Bonkungu, Sylvain Ninkema et Jacques Ninkema. Des églises furent ouvertes et le nombre de pasteurs s'augmentait d'année en année. Tangenda Souri dépendait de la région de Ouagadougou et c'est le pasteur Simon Cabré qui était le responsable des pasteurs. Elle devint une sous-région dont le pasteur Jean Cabré fut élu comme premier président. Cette sous-région devient une région regroupant la sous-région de Boussé, celle de Saponé et celle de Tangenda Souri. Tangenda Souri devient plus tard une région constituée par la sous-région de Komki-Ipala, dirigée par le pasteur Daniel Kwala, et la sous-région de Tangenda Souri, présidée par le pasteur Emmanuel Cabré de Dundurma. Le pasteur Emmanuel Cabré de Sané fut le premier président de cette région. Par relit d'une maladie, le pasteur Alphonse Ilbouro fut sollicité pour le succéder. Voici le bureau exécutif actuel qui est composé: président, pasteur Alphonse Ilbouro, secrétaire, pasteur Pascal Ninkema, trésorier général, pasteur Joseph Tienrbiogo, trésorier adjoint, pasteur Daniel Ouedraogo et membre, pasteur Émile Diallo. Nous avons retenu le bureau de la sous-région de Komki Pala. Le président, c'est pasteur Daniel Kwala, le secrétaire, pasteur Lazare Nikiama, le trésorier général, pasteur Jean Bonkungu, et le bureau de la sous-région de Tangenda Souri, président, pasteur Emmanuel Cabré, secrétaire, pasteur Pierre Nongielma, trésorier général, pasteur Étienne Ilboudo. Nous sommes arrêtés à là pour continuer l'historique après avec des images. Merci. Bark Wẽnnaam yãmb sũurã roogi bark Wẽnnaam sɩda dũnã yibeoogã sũurã yaa noog wʋsgo tɩ bõe Wẽnnaam maana tõnd neere depuis wakat ninga tõnd sẽn wa n yaa kamba Wẽnnaam tʋma tẽn-tʋmda sẽn boond t'a Pol a Burɛɛb moorgo tɩ b wa ka b siga yi-paala tɩ yi-paal naab tallba n na n wa pãng tɩ doas n boond t'a tãnok tɩɩga n wa kõ bãmba tɩ b reeg b sãana n bao zĩig n kõ b sɩd reeg b lame bao zĩig n kõ b maana roogo tilga b zaka yaa wakat kãng la tõnd na n bãng Wẽnnaam tɩ bõe wakat kãng tɩ yaa ekol la sẽn wa n tar pãnga rẽ tɩ yaa folsem yõsdame kʋʋdame sãn pãbe kʋʋdame la b yeela tõnd tɩ karen-saam sẽn wa ka wã sã n tɩg n kẽ korengã pa pãbde la ekol la me pa na n yãk fo ye yaa woto yĩng tɩ b tɩ yel tõnd n kẽnge la Wẽnnaam sɩd sõngame tõnd yalsame hal tɩ wa n ta wakat ning ekol la sẽn pa le rat neda bala wakat kãng tɩ ekol la ba yaa yʋʋm 15 sã n paam bala b tara yõgbo tɩ tɩ n kẽeda weoogo kẽed n soonda kẽnd yɛs tẽnse la Wẽnd Amɛrk yĩnga la tõnd paam fãagre la d põs ekol la. Paama fãagre põsa ekolle la bɩ bãmb tɩ wakat kãngẽ fo sã n dag n pa korenga tɩ y maasa raare n pa watẽ karen-saam kɩtame tɩ b tẽer n tɩ n gʋls ekol la n na n sɩbg-ba la Wẽnnaam sõngrã yĩnga tõnd biig beere n kell n yalse hal n tãag rũnnã la Wẽnnaam sõngrã yĩnga ges tõnd sẽn wa n bãng tɩ Wẽnnaam yaa noogã yaa wakat kẽng la tõnd sɩng n na n kẽng ekol biblikã sɩda Wẽnnaam sõngame sã n na n geele bũmb ning Wẽnnaam sẽn maan n kõ tõnd nad ka tõe n pʋʋs bark n sa ye tɩ bõe ad sã n dag n paa ekol la yĩnga tõnd pa na n bãng Wẽnnaam ye bala la d tɩ n kẽeda weoola tõnd na n maana wãna bãng Wẽnnaam karen-saam sẽn wa wakat kãng wã kɩtame tɩ tõnd na n tũ ne n bãng Wẽnnaam d pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo. Tɩ mas-masã wã tõnd yaoodame, tõnd yaooda ligd n kẽesd d kamba yaa b sã n pa reegame bɩ lebg yãbre wa sũ-toogo ges. Wẽnnaam sẽn maan bũmb ninga sẽn tʋk sor ning n kõ tõndã, d pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo. Dẽn wakat taame tɩ d na n maan yʋʋm 65 kibsa. B rãmb ning sẽn yã korenga noog rũnnã wã n yɩgd n tibd n saoodẽ wã, ad pa mi tɩ ada pa yɩ nana ye, a pa yɩ nana ya sɩngrẽ wã ye. Mam da be tẽng ninga wã, ned a yembre n yet tɩ gesre tɩ nebã sẽn mi yã wʋngã sẽn deemd n kolg n get wã yaa b pa mi t'a a moon wa raare neb sõsa koom ye. A sõsa koom yaa n maneg wʋngã la yãmb wa n yã n get wã. La tõnd sã n na n tags n ges karenga sɩngrã ne rũndã wã, a pa yembre ye tɩ bõe lebga saooga, yaa yɩg n tibi, yaa rɩɩbo, yaa nemdo, yaa wãbre, yaa yũubu, yaa saooga. La sɩda ha tõnd wakatẽ wã ada pa yɩ woto ye. Tõnd sẽn wa n bɩ n leb nebã yaa ad saooga sɩnga ne tõnd dag n saoodame hal tɩ neb sũurã wat n dɩk tõnd n kẽngã tẽ-zẽs tɩ d saood mariage. Rũnnã wã yaa tõnd tigsda raad n kẽnda, pa le tõe n kẽng, pa tõe n kẽnd sõma tɩ pa gom saoog ye. La bɩ bãng tɩ tõnd sũur yaa noog tɩ bõe Wẽnnaam fãaga tõndo tɩ tõnd sẽn zĩ mosã wã bũmb ning nebã sẽn geta ne tõnd sẽn geta pa yembre tɩ bõe tõnd bãnga a soab ninga sẽn fãaga tõndã, tõnd bãnga a soab ninga sẽn fãaga tõndã tɩ yaa bãmb maasem yĩng la tõnd sẽn n yãs wotone hal maand d yam. Tõnd na n pʋʋsa neb nins fãa sẽn tõog n wa ka wã, la d na n pʋʋsa b rãmb nins tẽn-soaadbã yaa tõnd na n pʋʋsdame tɩ bõe ad dũni wã pa yaagre. Tõnd pa tõe n tigim woto zĩig wʋsg n be tɩ sã n tigme pa kuis laafɩ ye. La Wẽnnaam sõngrã yĩng yaa tẽn-soaadbã yĩnga gesre ad tɩ kãag sã n be gũuda noor womda a yam. Wẽndmã tẽn-soaadbã yĩnga, pãn-soaadbã yĩnga, ad tõnd sẽn yãs n zogd la saood la d yɩɩnde maan sũ-noogo, pʋʋsd la bark wʋsgo tɩ gom ninsi mam sẽn da na n goma b zoe n deng n gomame. Pʋʋsda Wẽnnaam barka la m pʋʋsd yãmb fãa sẽn tõog n be ka wa barka. La kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõsg n laafɩ zĩnig yãmb ka laafɩ la a leb n kulsi laafɩ. Yaa ne sũ-no-kãsenga la ma-bi yãmb sʋka dũniyã yibeoogã n dat n pʋgs fãa ne waoongo kom-kiig paalgã kaane. M dat n deng n pʋʋsa laogenga Conseil général des Assemblées de Dieu wã la n yɩɩda pasteur, révérend pasteur Michel Ouedraogo. M datame n pʋʋs mam tara ministre poak sẽn n yãag maam n waka tɩ m da rat n pʋʋs b bãmb me ne waoongo la n pʋʋs b bark b sẽn zẽk b noor waka wã la bãmb yaa sã n mog na n gom lame tɩ b yike a Zeezi maasem yĩnga tɩ d wʋsg paamda yolsgo. M na n pʋʋsa directeur de cabinet du Premier ministre, bãmb me bee tõnd sʋka. M sus pʋʋda Wẽnnaam bark tɩ zaame mam da ka be, mam da kẽname n mag n na n lebg n wa, la mam wa n ka tõe n lebg n wa ye. Mam kos bãmb tɩ bãmb wa tɩ m sã wa ka tõog vɩlsem taaba. La Wẽnnaam sõngame tɩ yibeoogã 7 heures d paama waoodgo la tɩ n tõog n sãag n waka wã tɩ d pʋs Wẽnnaam barkã b sõngrã yĩnga. M datame n pʋʋs baaba rãmbã, Papa Boubou, Papa Nikema, Papa Jean ne tõore Wẽnna bas pãnga. Datame n pʋʋs yɩ-paal naaba, n dat n pʋʋsa dasur naaba. Bɩ sẽn ka sɛɛb yʋʋra ree waoor yaa Zezi maasem yĩnga. Yʋʋm 65 karen-saam 65 ye tɩ bõe tɩ d na n maan yʋʋm 65 wã kibsa ne mam taoosgo korengã sẽn n wa tãng n da sũ-soolmã a talla yõodo wʋsgo ne tõnd fãa. Pipi korengã waa ne vɩɩm sẽn ka sɛd tõnd yĩnga sẽn yaa bũmb a Zezi sẽn ki kũmda pika zugu tɩ tõnd deega zaalem la yaa bũmb lik sẽn ka tõe n da tɩ yaa bũn-kãsenga tɩ a sek bark pʋʋsgo tõnd sẽn paamã wã yĩnga. N paasde tõnd yẽ bilan wã pʋga tɩ historikã pʋgẽ tɩ école dãmba korengã waa ne vẽenem école dãmb pakame, centre de développement dãmb pakame la yaa bũmb sẽn kɩt tɩ tõnd tẽngã paam nin-bɛdã Burkina Faso pʋga yẽ me seka bark pʋʋsgo. Wẽnnaam sebra zãmsg la a korengo a wata ne vẽenem sɩɩgã pʋga la yĩngã pʋga tɩ tõnd ba-biisã fãa sẽn tõog n sɩd kẽ korengã paam vẽenem kãngẽ dẽ me yaa bũmb sẽn yaa sõngo. Korengã waa ne nuk tʋʋma tõnd sẽn yɩ kamba d zãmsa nuk tʋʋma t'a sõnge tõnd ba-rãmbã la a sõng tõndo d vɩɩmã pʋga bũmb fãa mam sẽn togsã sõngame tɩ tãngda sũ-toor soolmã kẽng taoore. Dẽ zemsame tɩ d yãnse n tẽeg n pʋʋs Wẽnnaam barka bãmb nimbãan-zoeera bãmb sẽn tʋm bãmb nebã tɩ b wa ne fãagrã tõnd yĩnga. Rẽ d tẽeda neb nins sẽn yɩ pipi n wa ne korengã wa b sẽn yel historique wã pasteur Paul Moore, pasteur Paul Margot bãmb tog n be Wẽnnaam nengẽ moasã la mam mim tɩ bãmb kam la b yags ketame bɩ Wẽnnaam ning b zut barkã. D da gomda baab rãmbã kẽer ka be pipi pasteur dãmbã la d baab rãmbã ket n zĩig ka Wẽnnaam ning b barka, Wẽnnaam kõ woko, Wẽnnaam kõ yʋʋm koabg kibs a Zezi maasem yĩnga. D na n kell n pʋʋsa neb ning fãa sẽn lagm n sõng tɩ korengã ne. Ne tẽebo la Wẽnnaam sõngo tɩ korenga ta ka tɩ tõnd pʋʋsd Wẽnnaam barka. M na n lebg n pʋʋsa justement Conseil général des Assemblées de Dieu régional ne pasteur Alphonse Yilboogo Yilboodo ne tõogre yãmb sẽn tõoge tɩ d na n maan kibsã yaa bũmb sẽn kõt Wẽnnaam waoore bɩ Wẽnnaam ning zug barka. D na n pʋʋsa comité d'organisation wã da tara rabeem la tõnd sẽn wa n yẽ yibeoogẽ wã. D pʋʋsa Wẽnnaam barka tɩ y tõogame, Wẽnnaam ning zut barka. Mam pa na n gom wʋsgo n wa tũudgi yaa tɩ pʋʋs nebã fãa la m ka tõe n baase n ka lebg n pʋʋse wa mam da yetɩ bureau national du Conseil général des Assemblées de Dieu wã la sẽn yɩɩda pasteur, révérend pasteur Michel Ouedraogo. Yãab ninga yãmb sẽn tara ne korengã rũnnã wã, Wẽnnaam paas y pãnga. D pʋʋs la bark yãmb sẽn tõog n wa wã. Wẽnnaam kõ y pãng la kell Wẽnnaam paas y yãabã tɩ tõog n kẽng kaoongã tõog n kẽng taoore a Zeezi Kirist maasem yĩnga. Gloire à Dieu. N pa mim na n sɩng zĩig ninga la n baas zĩig ninga. Je ne sais pas par où commencer et par où terminer. Bala m sũ-noogã yaa wʋsgo ne Dasuri soolmã rãmba. Je déborde de joie pour la région de Dassouri. Re m na n yeelame tɩ Wẽnna waag y noog. Bénisse. De n wa n kell mosã bɩ y reege. Alors le reste là, vous le savez. La pipi Wẽnna waag y Mais noog. en attendant, que Dieu vous bénisse. Halleluya. Alléluia. M dat n neb sũurã fãa la m pãngã fãa n pʋʋs Wẽnnaam bark bark barka bũmb ninga b sẽn maan Dasuri soolmã yĩnga. Alors c'est de tout cœur que je rends grâce à Dieu pour tout ce qu'il a fait pour Tanga Dassouri. N kõ yãmb noor tɩ y maan yʋʋm 60 la nu kibsã pʋʋsda Wẽnnaam barka. Alors merci Seigneur de vous avoir permis de célébrer le 75e N anniversaire. datame n pʋʋs monsieur le ministre colonel David n sake n deeg tʋʋmdã. Yã menga mime tɩ yaa sɩd tɩ b yaa colonel la b leb n ye yaa bõndo ministre sẽn get yẽ wɩsgrã yelle la b ye sak yõ fãa gil kɛp n na n deeg n yɩ paare n deeg tʋʋmdã n tʋk yãag yãmba tɩ tõog n kẽng taoore. Alors je voudrais remercier le colonel David, qui est en même temps le ministre de la Jeunesse et du Sport, et qui a accepté d'être le parrain de ce séminaire. N pʋʋs y bark ne Merci, sũurã fãa. monsieur le ministre. Wẽnna ning bark. Que Dieu Wẽnna vous baas. bénisse au nom de Jésus. N datame pʋʋs madame la ministre de l'Action sociale et de la Solidarité nationale. Je voudrais remercier madame la ministre de l'Action sociale et de la Solidarité nationale B sakame n na n yãag monsieur le ministre des Sports waabo. qui a accepté d'accompagner monsieur le ministre des Sports. Madame, d'être là parmi Wẽnna nous. ning bark. Que Dieu vous bénisse, madame. M datame n pʋʋs monsieur le directeur du cabinet du Premier ministre, monsieur Job Ouedraogo. Je voudrais remercier monsieur le Job Ouedraogo, directeur du cabinet. Monsieur le directeur du cabinet du Premier ministre. Qui est- N pʋʋsda nin-kẽemba. Je salue les anciens, Sẽn sɩng b tʋʋmda. ceux qui ont commencé, les pionniers, Sẽn ket n bɛ b la sẽn ka be. ceux qui sont parmi nous et ceux qui nous Bɩ ont Wẽnnaam nimbãan-zoeerã kɩtɛ b yaadã pʋgã b kõba wʋm tɩ-kãngã raamde. Que même dans leur tombe, leurs os se remuent à lui de cette rencontre, de On pose par le commun ici, là, cet anniversaire. Merci. Tẽn-tʋlʋ naaba. Le chef de Tintoulou, N pʋʋsd la barka. je vous remercie. Yaab rãmb wʋma Wẽnnaam. Vos ancêtres ont entendu le message de Dieu. Wẽnnaam sẽn wa n bao zĩig n data n yãke. Lorsque Dieu cherchait un endroit pour implanter son église, A nu a yɩ taa Wẽnnaam dat tɩ b wa Tẽn-tʋlʋ. alors il a permis à Dieu de venir ici à Tintoulou. Yaab rãmb bao zĩiga n kõ Wẽnnaam. Vos ancêtres nous ont offert, en tout cas offert à Dieu un terrain. Yã wã yaa bark kẽenga b sẽn pak rig-noore y tẽngã yĩnga. Ça, c'est une porte ouverte en tout cas une porte de bénédiction pour Wẽnnaam ce sɛbra village. wilgame tɩ tẽng ninga na n deega yãmb na n paam barka. Alors la Bible dit que le peuple ou le pays qui vous reçoit sera béni. Re yãmb tẽngã tara barka. Votre village est béni. Yaa bark n ka tõe n diisa. C'est une bénédiction que vous ne pouvez pas finir de consommer. Kell n talli bark ninga Wẽnnaam kõ yaab rãmba. Alors conservez la grâce que Dieu a accordée. Ra pa rel noora ye. Ne laissez pas la porte se Kell n tɩ fermer. tɩ yaa rɩɩb n ka tõe n diisa. Alors profitez de cette bénédiction. Yaa sãnem boko la y tulg yaa. C'est une mine d'or. Yaa sɩda wakat kanga buudu yaa to tɩ pʋʋs nebã fãa bar weera yĩnga yaa to yɩ paal naaba m yem tɩ bõe yaa woto la mam. Donc c'est Yɩ paal naaba gafara, ok, mam ninga mam ka bɩ, ok, d'accord. J'arrive pas à, je ne sers pas bien. Voilà, de ma tʋd bɩ maanam sugre. Alors, pardonnez-moi si je me suis trompé. Dẽ pʋʋda tẽedbã fãa waba la kãsem nabã fãa waba. Tous les frères, les sœurs, soyez les bienvenus. Wẽnna ning y barka. Que Dieu vous bénisse. La wẽnna maan neere. Que Dieu vous fasse du bien. Na n togsɩda bũmb ne longmã yʋʋr ye. Je vais vous dire quelque chose au nom du Lango. Bala maam zĩ wã n kelgdame la m get fãa longã fãa yʋʋr ye. Alors, je regarde, j'observe au nom du Lango. Y maanda fãa kẽeda maam. Tout ce que vous faites me pénètre. Y maanda fãa kẽeda longẽ. Tout ce que vous faites pénètre le Lango. Dat yeelame tɩ noomã Wẽnnaam sũur. Ça veut dire que ça réjouit le cœur de Dieu. N pʋʋs bark ne organisation. Merci pour l'organisation. N pʋʋs la bark ne yɩɩla. Merci pour les chants. Yãmb yɩɩla fãa yaa yɩl noor. Tous les chants sont très bons, yaa bark agréables. Yaa bark Ce sont pʋʋsg des yɩɩla. Actions de grâce. Saoogã yaa bark pʋʋsg saooga. Les danses, c'est pour louer le Seigneur. Pʋʋs pagba yɩɩla. Les femmes, n pʋʋs fanfaara. La fanfare, n pʋʋs chorale sa fãa. Toutes les chorales. La yalg la mayelbɛ Wẽnnaam nig barka. Alors que Dieu te bénisse. Gese de manière. y yɩɩla fãa yaa sõma. Tous les chants sont agréables. Tigimda yaa neere. C'est une bonne rencontre. Kell n kẽng yaa woto. Alors continuez ainsi. Wẽnna kɩ tɩ y roog ne laafɩ. Que Dieu, en tout cas, nous dirige jusqu'à la fin. Wẽnna kɩ tɩ y ra yõodo. Et que Dieu vous fasse Bũmb profiter ba yeba de la sa m na n grâce. tẽeg yãmba. Je vais vous rappeler une chose. Wẽnnaam yeela Abraham. Dieu a dit à Abraham, kẽng tẽng ninga mam yet fo kẽnga. Va là où je t'envoie. Fo sã n kẽng beene Si tu pars, fo na n paama barka. Tu seras béni. Fo buudã na n paama barka. Famille sera Fo bénie. buudã na n paama koglgo. Ta famille sera Fo buudã protégée. kõn sa ye. Ta famille prospérera. La soalmã taabã na n paama barka fo yĩnga. Et les autres familles seront bénies à cause de toi. Yɩ paal dãmba. C'est l'habitant d'Ipala. Wẽnnaam ninga yãmb barka. Dieu vous a béni. Mam yet bũmb ninga wã yaa bũmb yaa vẽenega. Ce que je dis, c'est clair. La yãmb miime tɩ yaa sɩda. Et vous savez que c'est vrai. Rũndã yãmb yaa ministra n yãs ka n goma. Vous savez, aujourd'hui, le ministre s'est arrêté ici, il a parlé. Yaa kaorengã biisi. Ce sont les fruits A de yaa l'Église. tɩɩg sẽn wome. C'est un arbre qui a produit N wom bis sõme. de bons Y fruits. yãndame yaa kaorengã biisi. Vous avez vu et vous avez constaté Wakat n loome. dans le passé, Y yãnda me tɩ baa tõnd université wã yaa tẽn-kãngã biiga n da zãada n da yaa président université wã fãa yɩl tɩ yaa président. Même l'université de Ouagadougou était dirigée par un de ce village. Yãmb yãame tɩ gendarme dãmb pʋga nin-bɛda yika yãmb sʋka. Alors, il y a des gendarmes qui sont sortis de ce village. Sẽn tar Wẽnnaam dabeem zoeese la b sak kaorengã yĩnga. Le Seigneur. N ba biiga a Michel Kab dãmba la Jean-Charles Kab dãmb la neb ka Michel tɛka. Cabré, Jean-Charles Cabré, Wẽnnaam ning b la barka. Dieu les a bénis. Rabia poɛl woto m da be New York. Alors, la semaine passée, j'étais à New York. M da be be de yãmb biiga. J'étais avec un de vos enfants M be be n bala d yɛla hal me na tẽnga. Jusqu'aux États-Unis. Yaa wẽnd baa kaorengã yĩnga. C'est grâce à l'Église. M data be yeele bũmba yembre. Je voudrais vous dire une chose. Yɩ paal dãmba. Habitants du Y pays, paama Wẽnnaam barka. vous avez reçu la grâce de Dieu. Tãng n na sũ soolem dãmba. Tangan de Souri, yʋʋm 60. 75 ans. Wẽnnaam kõ barka. Dieu a envoyé sa Ra bénédiction. pag y rignoorã ye. Alors ne fermez pas la porte. Pak y rignoorã. Gardez-la ouverte. Kell n deege bark ninga Wẽnnaam sẽn Recevez davantage cette grâce. sãn tara tʋba bɩ wʋm bũmb ninga Wẽnnaam sɩɩg sõng sẽn yɛte. Que le Saint-Esprit dit. Rɩk y meng n kõ Wẽnnaam. Donnez-vous au Seigneur. Kos-y sugri. Repentez-vous. Bas y rignoya. Ouvrez vos portes. Bao y sɩɩs n kõ Wẽnnaam. Donnez au Seigneur Tɩ bark sẽn solge n be kaorengã pʋga. Grâce, des bénédictions cachées. La ya ne ninga a saka bala na n deege. Et c'est celui qui obéit qui reçoit. N datame n kos tẽedbã fãa n be ka. Je vais demander à tous les chrétiens N datame n kos kom-biisã. Et les jeunes, Yɩ wa Kalɛb. Soyez comme des Caleb. A Kalɛb yɩ ned sẽn kẽngɛ n na n tʋ n ges tẽng ninga Wẽnnaam sẽn kãaba bark ninga Wẽnnaam sẽn kãaba b sã n tõe n deegame. Caleb a fait partie des espions qui sont allés visiter le terrain promis, la terre promise. A sãn lebg n ye wa. Quand il est revenu, A wilga nebã tɩ tõnd tõe n deega il a tẽnga. dit, nous pouvons prendre ce terrain. A sẽn wa lebg nin-kẽema. Et quand il est devenu yʋʋm âgé, 95. à 85 ans, La nin-kẽem wa pasteur Jean rãmba. Alors, âgé comme les pasteurs Jean, N yeka tõe n maan ba fɩ nous ne wa. pouvons plus rien faire. A yika ne la saara. Il s'est levé avec son N yeel Wẽnnaam Il yaa. a dit au Seigneur, Wẽnnaam. Dieu, Koe mam tãn-kãnga. Donne-moi cette Tɩ m na n montagne. deega lame. Je vais la prendre. Wa wa nin-kẽema fo tara pãng yɛɛ. Et papa, comment toi tu peux, où est ta force pour Fo tõe n maana wãn n deeg tãn-kãnga. Est-ce que tu peux prendre cette montagne? Nin-kẽema. Dieu, Yeel yaa. Dites. Pasteur Étienne. Pasteur Étienne, Mam data je tãn-kãnga. veux cette montagne. Tɩ Kiristã fãa na ka kẽm kaorengã na ka. Là où les gens ne sont pas encore convertis, je veux cette Yãmb tõe n montagne. yeela woto yaa. Vous pouvez dire cela parce que tous ces jeunes. Tõnd yãa taaba tɩ m kos pasteur Ouedraogo Mathias tɩ ba pʋ ne tõnd wakat bil pʋgẽ Wẽnnaam koɛɛga la sẽn deng pasteur Mathias na wa moon koɛɛga n dat n dɩka koɛɛg bilf bala n leok monsieur le ministre sẽn gom gomd sẽn yaa sũur gomde tɩ mam dat n gom tɩ buudã fãa wʋm la sẽn yɩɩd fãa sool tãngda sul-soolmã la n wʋm koeesã pʋsẽ baab sẽn goma la monsieur le ministre goma b wilgame tɩ koarengã tar la yõodo la rũndã koarengã sɩd tara yõodo tɩ bãmb rat n yeele tɩ kolɛɛs ka be ka ne wẽnd-doogã yʋʋr ye la bãmb yaa n dɩɩ école la yõodo n lebg tẽngã taoor dãmba yaa wa rabeem n tarba tɩ b rat n gom yãmb tɩ põs sore tɩ b sõnge tɩ paam kolɛɛs rãmba tɩ rãmba me paam. La bũmb ning kɩt mam gomd to wã mam wʋmda karenga comprend la b leb n goamd ne lago président yʋʋrɛ ya vice président yĩnga rẽm sã n tudg sata yiri ne a taaba tɩ bõe yãmb kamba wʋsg bee ka n pas tõnd lekolse la wẽnd-doogã meng nan ka pak ye mam n gomd yãmba tõnd sũurã paka lekols 101 kolɛɛs rãmba internat rãmba la fãa la ka ne laoongã yʋʋr ye daar yembre yãmb biiga yembr wa n yeel maam karen-saamba yãmb dat n pak lekolã yaa pak yaa n na gʋʋd tɩ laoongã waabo la ya ba biiga kabre Jean n be yãmb sʋka n gomd maam bala tɩ pak lekolã yaa laoongã sã wa tõog yaa a na wa wa rũndã ket n buga laoongɔ b mengã yaa laong vice président gomda gomda comprend. Voilà, rẽ koamã sẽn be ka dat n sõng yãmba yaa põe weere tɩ pags n pags n pags n pags yãmb sã ka kõ weere bãmb mengã na wa pak toore la na fãa na n kell n yɩ koarengã sõngrɛ Wẽnda ning zut barka a Zeezi maasem yĩnga. Dẽenem Samuel chapitre 7 verset 17 n yaa tigengã verset sẽn yetɩ hal tɩ ta kaane zu-soabã sõnga tõndo. A no koglgã pʋga nebã la rũni wã bũn-vɩɩsã Wẽnnaam sẽn naana b kẽ yiib yiibu rẽ Wẽnnaam maan n kõ ninsaalbã bũmba yiibu Wẽnnaam maana bũmb nasaar-dãmb boond tɩ droit rãmbã n kõ tõndo tõnd tara droit rãmba la tar devoir dãmba la noor wʋsgo tõnd gãta bũmba yen basa yembre tõnd gãta tõnd droit rãmbã n yĩmd devoir da tɩ droit wã yaa bũmb ning Wẽnnaam sẽn segd n maan n kõ tõndo bũmb nins neba taabã sẽn segd n maan n kõ tõndo yẽ la tõnd droit wã nebã sẽn segd n maan n kõ tõndã la tõnd devoir yaa tõnd me sẽn segd n maan n kõ Wẽnnaam maan n kõ ninsaalbã nin-buiidã tɩ b tar b sẽn segd n paam la bãmb me sẽn segd n maan tẽngã nin-buiidu sã n ka bãng yel bãmba biibu tẽng ka tõe n gãan bãane ye tõnd Burkina Faso ka tɩ nebã sãn pa bãnge tɩ b tara gʋvɛgnemã wã sẽn tara b sẽn segd n maan n kõ nin-buiidã tɩ nin-buiidã me tara b sẽn segd n maan n kõ tẽng taoor dãmba sã n pa bãng nem bãmba yiibã n gad nengã ye tẽng pãn soaadb sẽn gũudb sécurité wã tʋʋm na n yɩ yagre ne tõndã tẽedbã me tõnd sã n ka bãng yã wã Wẽnd-dotã na n yɩ bʋʋrgɔ ya sɩda karen-biisã la tẽedbã tara b droit rãmb Wẽnd-dotã pʋsɛ la tara devoir dãmb me la tɩ tõnd tara bũmb li karen-saamba la yel-gɛtba karengã taoor dãmba laoongã sẽn segd n maan n kõdo la tõnd me tara sẽn segd n maane n kõ karengã la d kõ Wẽnnaam tõnd yĩmda tõnd sẽn segd n maana soabã yaa rẽ n kɩt tɩ naoor wʋsg nebã sãn pʋʋsd Wẽnnaam b wilgda Wẽnnaam bũmb ning Wẽnnaam sẽn segd n maan n kõ tõndã teed bãmba droit rãmbã la b tẽegd Wẽnnaam bãmb pa suusdi pa gomd gõeem ye yãmb me yet tɩ d kose tɩ d na n paamame rẽ wã tõnd waame n kõta naoor wʋsgo yaa woto la tõnd maanda n yĩm tõnd sẽn segd n maan bũmb ning me n kõ Wẽnnaamã tõnd sẽn segd n maan bũmb nins sẽn kõ Wẽnnaamã sʋka bark pʋʋsgã bee beene tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka bee beene b yeelame d pʋʋs bark. Bũmb fãa yĩnga tɩ ba sã n wa ya toogo bɩ tõnd ket n tõe n pẽg Wẽnnaam, tõnd ket n tõe n kõ bãmb waoogre toogã pʋgẽ, n da zʋbs ye, n da sãbg Wẽnnaam ye, n da pao bãmb ye. La rẽ yĩnga tõnd da tẽedbã ket n maanda a woto bɩ sɩd-sɩdã Wẽnnaam sebrã pʋga ned a yembr n zĩnd be paam toogo, paam yel-pakre, paam nin-tãm la kõ Wẽnnaam yʋra waoogre. Yaa zaoobe yãmb sã n karem zaoob sebrã chapitre a yembrã bala, Wẽnnaam sebrã sɩng n wilga a zaoob n dɛɛ ned ninga b yeelame t'a ra yaa nin-tɩrga, ned sẽn zoet Wẽnnaam, la b kẽnga taoor n togsa paoongã sẽn yaa to-to. A zaoob ra tara piis tusri, n tar yaogmã 300, n tar niis tusri, n tar bões kobs-nu la yems wʋsgo. Yemsã pa kõ sõore ye, yaa arzɛk soaba, yaa yaa a wakat wã a yaa nin-kãsenga yẽ arzɛkã n dag n yɩɩda, la yaa ned me sẽn dag n zoet Wẽnnaam. A paama zu-loɛɛga, a paama yelle la kell n kõ Wẽnnaam yʋʋra waoogre. B yeelame tɩ raar a yembre a sẽn zĩ b wa n yɛɛla lame haya bõensã sẽn da be weoogẽ wã, neb n wa n kʋ bõensã la b kʋ yemsã n kell yamba ye. Yam kõn wudg n wa t'a n togsa kella maam n yet n wa n na n togs yẽ n gomd n na pa saa la ned a to me sẽn wa bãmba n da be kɩren-kãngã wã hay be me bũmb n maane nebã fãa kiime, piisã fãa kiime, kella maam yembre tɩ m wa n na n togs yã yẽ sẽn gomd n na pa saa la ned a to sẽn wa yãmb koamba wɛ sẽn da be roogẽ n maan kibsa ay kella maam m ye tɩ m wa n na n togs yã. Yãmb mi kibara mam wẽkd n dat n kõ yãmba wa n kella a zaoob ne yemsã naase, yemsã naas n zoe wa kõ koeesã, kella maam m ye tɩ yẽ pa sɛke wakat wa zĩnd tɩ toog paama zaoob yĩng firga ne noda. Wẽnnaam sebra yeelame tɩ zĩime n bõoda noda meta ne sa-peese yĩnga ya waolgo ne rãng ka rat n pẽnega ye la bũmb to-kãng pʋga. Wẽnnaam sebra yeelame t'a ka maan yel-wẽna ye. Kelg sõma, a zaoob kibara ka yel bũnd ye, ka yel bũnd b sẽn wẽ ye, yaa bũmb sẽn yaa sɩda, a ka beeg ne Wẽnnaame. A yeelame Zu-soabã n kõ bãmb n le reege bɩ b yʋʋr paam waoogre, yaa ned sẽn mi la sẽn modg meng n tõoge n pʋʋsd bark bũmb fãa yĩnga. Rẽ yĩnga maam la fo tõnd tõe n maana yõ. Tõnd sã n mi yõ wã, yõgenga ka waoog wẽnd-dotã pʋse. Neb n be n tar yõgengo, mam karen-saam pa wa ges maam ye, yaa sɩda sõm n wa gesame. La bas fo droit wã la ges fo devoir yelle. Bõe la fo segd n maan n kõ karen-saamba? Bõe la fo segd n maan n kõ laogenga? Bõe la fo segd n maan n kõ Wẽnnaam? Tõnd gãd yẽ soaba. Aleluya! D pʋʋs Wẽnnaam barka bũmb fãa yĩnga. Ned a yembr n zĩnd yẽ ka tõog n pʋʋs bark ye. Tala yel-bũndã pʋga, kõ ned a yembrã tala a nu, kõ a yembrã a yiibu, a yembr n zĩnd be tɩ b kõ yẽ tala a yembre. Sãn da yaa ned sẽn mi bark pʋʋsgo wala sẽn bɩ n ta tẽebã neng ning n tõe n pʋʋs Wẽnnaam barka bũmb fãa yĩnga, a yaa tõe n pẽga Wẽnnaam a yãmb n kõ maam tala a yembrã. Sãn da pa kõm me n maanda a wẽna la yãmb n kõ maam a yembrã pʋʋs la barka. Ay, neda ka bãngre tɩ na n malg n yãgem ne Wẽnnaam n tɩ tʋʋm busi. Rĩnga ne bʋsg ka maanda woto. Yaa yõgeng bal la bãmb tʋʋmde, yaa gombi bal la bãmb tʋʋmde. Karen-saam pa maan n kõm ye, laogeng ka maan n kõm ye, Wẽnnaam pa sõngem ne sɩda, Wẽnnaam pa sõngem ne paga, Wẽnnaam pa sõngem ne tʋʋm ye, mam pa tar ligdi, Wẽnnaam pa kõm mobil ye. B me yeelame yaa yam yãkr n kẽed Amɛrika. Karen-kãngã paa n ba n doga karengã pʋgẽ n yɩt karen-kãngã ned ye. Yaa yam yãkr kẽed karen-kãngã pʋgẽ. Aleluya! Paam tar ligd n kẽed karengã ye. Pa nong wʋm n kẽ, paam yaa bãad ye. Yaa yam yãkre. Ned sã n wa n yãk yam m na n yime, tõnd na n maan la bõe? Wẽn-tũudb n be tɩ bãmb nengẽ wã yaa. Fo sɩda sẽn be sor ning la fo tũuda fo ba wã sẽn be sora ning yẽ la fo na n tõa. A Zezi pa rat modɛl kãng wa n dat sũuri n dat tɩ tõnd mi tɩ pʋʋs bãmb bark bũmb fãa yĩnga a pa rat naag n wa zĩig ye. Wẽnnaam neba d kõ Wẽnnaam yʋʋrã waoogre d pʋʋs bãmb barka bũmba fãa yĩnga d maan wa a zaooge la da maan wa tala yele bũndã sẽn deega tala a yembrã soab ye. Wẽnna sõnga tɩ tõoge ma wã yeelame tɩ kom-bĩndu sãn dõgende pa robend n kaoose fo sãn dõb bee la pa rɩ sõma wat n maka yikr n kao zu-noog bãmb dao pa gomd n kaoose n tẽeda wa n wʋma goamã võore. Wẽnna maan neere Wẽnna sõng tɩ tõoge. Quand Dieu cherchait une région pour se révéler, alors cette région a été la région que Dieu a choisie. Il y a 75 ans. Et les pionniers se sont donnés corps et âme, tout en comptant sur le Seigneur. Et Dieu les a utilisés puissamment. Et aujourd'hui, je peux dire que Dieu a glorifié son nom parce que, en voyant ce que Dieu a fait de cette région, en voyant ce que les enfants même de cette région sont devenus, des leaders de ce pays, des leaders dans l'Église, des hommes exemplaires, des hommes de pardon, des hommes qui persévèrent dans la foi et luttent pour le développement du pays. Eh bien, on ne veut pas plus que ça. Des gens qui aiment Dieu et qui aiment leur nation. Je ne peux dire merci au Seigneur pour ce qu'il a fait, eh bien, de cette région. Pour les années à venir, je lance un défi, surtout à la jeunesse. Je parlais et je disais que Caleb alors, a dit, quand il avait 85 ans, je suis vieux, il est vrai, mais je suis jeune. Je suis plus fort, mais même quand j'étais plus fort que quand j'étais jeune. Et il s'est permis de dire au Seigneur, cette montagne qui est là, donne-le-moi. Et pour prendre cette montagne, eh bien, il fallait combattre, il fallait lutter et il fallait prendre possession. Et Josué, à 85 ans, disait, Seigneur, donne-moi cette montagne. C'est-à-dire qu'il est prêt pour lutter, pour persévérer jusqu'à la fin de sa vie. Mon défi pour la jeunesse est qu'ils prennent un exemple sur les pionniers, qu'ils persévèrent, qu'ils luttent, qu'ils soient optimistes et que le royaume de Dieu soit étendu partout sur le territoire, je vais dire burkinabé et pourquoi pas africain. Je vais dire parler du Christ, de son amour, de sa grâce et du ciel. C'est un message qui libère, qui fortifie et qui donne la foi. Il faut dire que l'église est arrivée ici en 1940 et l'église a 75 ans et l'église a beaucoup donné. Et on a eu un développement bien sûr de la région de Tangane Dassourou à tout point de vue. Et nous, nous avons eu la grâce personnellement de naître dans une famille chrétienne. Et notre papa était même le pasteur, premier pasteur, premier fidèle à aller à l'école biblique et à sortir pasteur. Et nous pensons que quand nous faisons l'analyse de la situation, que c'est la grâce, bien sûr, qui a été produite par l'arrivée de l'Église qui a permis que des enfants de cette région-là puissent avoir, bien sûr, une grande bénédiction et occuper, bien sûr, un peu des grandes fonctions de responsabilité dans ce pays. Et également au niveau local, il y a un développement induit par l'introduction avec l'Église des métiers comme les travaux maraîchers. Et bien sûr, il faut dire également que l'alphabétisation à travers la lecture de la Bible a permis un épanouissement certain de nos populations et peuvent lire, écrire, se prendre en charge. Et c'est différent de quelqu'un qui ne peut pas lire. Il faut l'église aussi, l'installation, l'introduction de l'église accompagnée également par la création d'écoles primaires et qui ont justement produit justement tous ces intellectuels dont je citais. Et comme je disais, nous sommes à la fois un produit de l'école et également de l'église et nous rendons grâce à Dieu et nous pensons qu'il va falloir continuer à travailler. Et à faire prospérer l'évangile dans cette région parce que tout le monde n'est pas touché et également continuer à travailler à ce que l'éducation qui accompagne l'évangélique et à travers l'école puisse se développer, notamment par la création de collèges et de lycées. Mais je pense que nous sommes conscients de ça et nous allons travailler dans ce sens. C'est une grande joie pour moi de participer à cette célébration du 75e anniversaire où la parole de Dieu a été annoncée dans la contrée. Et lorsque Dieu vient, c'est parce qu'il nous a aimés en premier lieu. Il nous serait impossible de compter ses grâces aujourd'hui. Alors c'est normal qu'on s'arrête et qu'on se réjouisse avec les frères de la région pour dire merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, tout en espérant encore que sa bonne main et le Saint-Esprit nous conduisent pour encore des années à venir. Et que le centenaire là trouve que chaque chrétien d'ici a impacté davantage le monde. Pour nous les jeunes, en tout cas, c'est de nous mûrir dans Christ, puisqu'en Christ, on a la vie éternelle et on a plus l'intelligence. Disons, parlant de l'intelligence, grâce à l'église, ils ont pu faire des écoles, dans les écoles primaires. J'ai eu à fréquenter sur ces écoles-là. Donc aujourd'hui, bon, je suis à un certain niveau un peu élevé un peu. Donc je rends grâce à Dieu d'avoir nous permettre dans ce bon merveilleuse chose qu'il a fait pour nous. Le début de la mission dans cette région, vraiment, ça m'a beaucoup touché. Je sais que non, ça n'a pas été facile pour que vraiment cette mission puisse s'installer dans la région. Et c'est par la grâce de Dieu que ça s'est très bien passé. C'est pourquoi vraiment je suis très touchée de tout ce qu'ils ont dit par rapport au truc, aux événements.